Helo a chroeso i bennod arall o Colli'r Plot. Os chi heb rand o'r blaen, ni'n trafod llyfrau, sgwennu ac yn mynd lawr ambell i lwybr arall. Os chi newydd i Colli'r Plot, mae gyda fi Manon Steffan Ross, Sian Norddi, Dadleuol a Bethau'n Gwanas a fi Aled Jones. Pawb yn iawn? Ie. Helo. Neis eich gweld chi to. Ie. Braf gweld pawb, a mae un gyda ffôn symudol nhw ymlaen hefyd. Manon oedd hwnna. Ie, sori. Ond Dafydd oedd di textio, so diolch Dafydd. Ond credu cyn ni ddechrau trwy ffilm mas be mae pobl bod yn neud, be am ni dechrau gyda'r eliffant neu'r rhinoseros sydd yn y ystafell. Ie. Nes i fynd i weld rhinoseros. Wel, eich chdi yn yr un noson do. Gys ti dy bres yn ôl hefyd? Chi wedi gweld e, Sian? Do. Nes i weld o'n Bwlleli, llusgo 4 o ffrindiau efo fi. Oedd yn siŵr am y busnes absurd a rhinoceroses a bellu. Esgal bod o'n nhw wedi mwynhau. Oedd o'n llon gyfacheta man. Oedd o'n da. Oedd e'n dda iawn. Dwi'n gyndyn iawn o ganmol, ond mae rai ddweud nes i wir mwynhau. Nawn ni fod distaw a gadael i Dafydd ganmol wan. Na. Fi'n fwy gwerthfawr i Manon. Na, wir eich di man. Nes i wir mwynhau hynny. O'n i wedi cynhyrfu, rhaid mi ddweud, ar y diwedd. Nwyd di gyfer o lygfa ola, lle mae'r... Dwi'n rhoi spoiler, ie, mae di gorffen man di. Lle oedd y rhinoceroses neu gyd yn troi i sbio ar y gynnu lleid. Wow! O, hwnna'n briliant. Oedd o'n y brofiad eitha rhyfedd, achos o'n i ddim di mynd i weld o, o'n i ddim di bod yn y stafell ymarfer o gwbl. A wedyn nes i fynd i weld o'n Aberystwyth, sy'n hanner ffordd trwy'r daith, a mynd efo mab, fy hogyn canol efo fi. Ac oedd o just, y llwyfannu a'r perfformiadau, a'r ffordd oedden nhw wedi creu rhinoceroses hefyd, o'n i just wrth y modd. Felly diolch Theatr Gen am y job yna, achos oedd o'n lyflu. Nes i wir fwynhau o. Ti'n gwybod pam oedd eich di yn weld o ar y llwyfan? Oedd o yn union fel oedd eich di ddychmygu o? Dim i gyd. Ond oedd y pethau yn wahanol yn well nag o'n i wedi dychmygu. A dwi'n meddwl oedd y profiad yn ei gyfanrwydd yn well. Achos o'n i ddim di ystyried pethau fatha sut fysa'r absurd yn ista efo'r pethau bob dydd yn y dechrau, y gwrthgyferbyniad yna fo. A hefyd mae'n jyst yn brofiad hollol wahanol pan ti'n gwylio rhywbeth efo cynulleidfa o gwmpas, dydy. Ti'n teimlo'i ymateb nhw. Ac o'n i ddim yn disgwyl fysa'r ymateb mor gadarnhaol mae wedi bod. O'n i'n meddwl sy'n pobl yn meddwl bod o'n rhy weird, ond dwi'n meddwl bod hi'n gyfnod mewn dynoliaeth lle da ni angen y math yma o beth. O'n i'n teimlo hynna, o'n i'n teimlo bod o mor amserol a just be oedd angen, bod o di taro'r amser yn union perffaith. Ia, na, ond wrth modd, di gwirioni. Felly, ia, diolch i chi am fynd i gyd, da da chi. Na, oedd e'n wych. Sa di bod yn really awkward, sa chi dwi'n meddwl bod o'n awful. Sa'n ni just dim di drafod yn hwsyn. Na. Ie, just cadw ma'n mynd. Sa'n ni byd dweud. Os o'n i wedi. Bysa berig. So, ydych chi gyd i bod yn darllen lot? Neu, ni mynd rhwng pobl a ffynu mas beth chi bod yn neud i beth chi bod yn darllen, ie? So, ni dechrau gyda Sian? Dwi ddim wedi bod yn darllen llawer a chydig iawn o lyfrau Cymraeg mewn cwilydd i mi. Dwi dal i fynd trwy'r gyfres Ragnar Jónasson na. Cos nes i fynd 2-1 gen ti a wedyn dwi ar y trydydd rwan. Mae ddifyr, dydy, mae trefn... Mae'r trefn ti darllen yn groes i trefn cronolegol. A mae hynna'n nid o brofiad od iawn, cos ti'n gwybod pethau. Ti'n gwybod beth yw'r diwedd, ac eto ti'n gwybod pam bod y diwedd yna. Mae o'n... A dwi'n siŵr bod o'n anodd iawn i sgwennu. Be arall dwi wedi darllen dwed?
Dros fy mhen nglustia, Marlyn Samuel. Mae hwnna gen i. Mae gret. Ysdi, mae o, be wyt ti ddisgwyl wyt ti gael, a mae o gret, ac o'ch ni angen, ac os o'n i newydd orffan rhyw nofel dystopian o'r enw The Warehouse, gen Hart. Oedd y dda iawn, ond os da chi prynu beth gen Amazon wan, newch chi byth wneud ar ôl ddarllen hwnna. Be arall da? Wbeth, os rhywun arall yn prynu llyfrau yn Tescos, maen nhw'n atalusen. Fital dydy. Ear of Yes, gyn Shonda Rhimes. Ti'n gwybod amdani, Dafydd? Mwy dy faes di. Tesco? Mwy na faes di? Na, cyn ac dynas tyledu di. Hi sy'n gyfrifol am Grey's Anatomy a lot o gyfresu eraill o'n i ddim yn wybod amdano nhw. Ni'n gwybod bod fi wedi gweld yr enw blaen yn rhywle. Dyna pwy, reit. Ie, o'n i wedi clywed am wbath am y llyfr, a nes i just bigo fo fyny. Reit. Oes i'n mwynhau o? Oedd. Dwi'n meddwl wrach sa bobl sydd fwy y byd teledu, y fwynhau a fwy na fi, de. Be, hynna'n gofian, stio? Na, nath i benderfynu deud ia i bob peth am flwyddyn. Sorry? Oedd i... Ia. Bob gwahoddiad, bob peth. I chwaer un a ddeithi, ia, ti byth yn deud ia, oedd hi'n byd oedd hi just yn deud, dwi wedi cael yng ngwaru hyn, a dwi wedi cael yng ngwaru llall. Ia, ti'n mynd, ti byth yn deud ia, so nath i ddeud, reit, dwi'n mynd i dderbyn bob cynnig a cymryd mantas o bob peth am blwyddyn gyfa. Mae'n y ffilm, os e? Yes, man. Ie, dyna fi. A llyfr ydy hwnna am wreiddiol hefyd. Danny rhywbeth. Danny Wallace, dwi'n meddwl. A mae'r un syniad. Yr un syniad, derbyn unrhyw gynnig a... Unrhyw gynnig am ddim, lle ddim rhywbeth mae'n gorau gweithio i wneud o. Mae hynny'n na a ia gwahanol di. Ie, dyna be ni'n feddwl. Ie, dim yn gaeth iawn i'r peth, de. Ond mae yn derbyn lot, oedd yn teddu i wneud gwaith a dyna fo ac yn berson bach distaw bod ti'n eithriadol llwyddiannus yn ei maes. Ond ddim yn mynd pan oedd hi'n cael gwahoddiadau i fynd ar sioia bobl eraill a bob peth felly. A mae colli pwysa'n dod i mewn efo rwsyd, ond ni'n cweith dall hynny. Be mae deud i, neu ti golli pwysa? Os ni'n gorau llwyth ymlaen, mae'n gael. Ie. Waw. Lly, beth arall dod? Ti'n meddwl, bwlch sgynna i yn be dwi wedi ddarllen di, clasuron plant Saesneg a dwi wedi darllen Tom's Midnight Garden. Neis. Ie. Do, nes i fwynhau. I ddechrau ni mol, mae ar y deg a hen ffasiwn a falle, do, nes i fwynhau. Nei di atgoffa fi beth sy'n digwydd i Tom a beth yw'r Midnight Garden, achos dwi'n meddwl bod fi wedi darllen o, ond dwi'n siŵr. Mae o'n mynd i aros efo modryb a dewyrth a mae'n crwydro yn y tŷ nos a pan mae o'n agor y drws i'r beth sy'n just ryw goat bach yn y cefn yn y rwan, go iawn. Mae yna ardd yna. A dyna fo? Wel, faint o spoilers wyt ti isio? Right, okay. Mae'n ardd oedd yn rhan o'r tŷ yn y gorffennol. Okay. Mae'n rhyfedd hefyd. Mae'n eitha tebyg i Secret Garden mewn rhai ffyrdd, dydy. A jyst yn meddwl, oedd plant yr hen ddyddiau yn ffindio gerddi mor ofnadwy o exciting a hynna. Rwan, os ydych chi'n sgwennu am ardd, wel, dwi'n gwybod os fysa fo'n cael yr un effaith. Alla fysa fo'n cael mwy. Pa bryd gafodd y gyhoeddi? Dyna ti gwestiwn. Talk amongst yourselves tan dwi'n trio ffeindio allan. 1958. Ac o Secret Garden yn hyn a hynna, dwi'n meddwl, Cyndoedd. Oce. Felly, rhyw gymysgad bach random, fath arfer. Oce, pwy sy'n mynd nesaf? Pwy sy'n ni? Dafydd, beth ti'n bod yn?
Darllen. Ti'n pic yn fi. Yn bach amrywiaeth, nes i ddarllen, yn gyntaf nes i ddarllen llyfr Geraint Jenkins, Hiwmor Tri Chardi Llengar. Rhywbeth eitha gwahanol, yn ymwneud gyda yn amlwg fel mae'r teitl yn awgrymu, 3 cymeriad go arbennig, sef Mock Rogers, Tegwyn Jones a Hywel Teifi, diweddar Hywel Teifi. A beth sydd yn dda am y gyfrol yma di, a mae wedi cael ei sgwennu'n mae'n llifo'n rhwydd iawn, ond hefyd mae natur a hiwmor y cymeriadau yna'n pefrio drwy y gwaith, a mae o'n yn arbennig Tegwyn Jones, achos bydd confodus i'n nabod Tegwyn, a ti'n gallu gweld y ffordd mae Geraint Jenkins wedi sgwennu amdano fo. Mae direidi a natur Tegwyn yn dod drwy'r cyfan. Felly mae hwnna'n cyfrol cymharol ferddi gyn y lolfa. Felly, fysa honna yn gwneud anrheg-dolig da i ryw dad neu daid sy'n anodd i blesio? Bysa, yn bendant. Ti'n awgrymu? Pam bod ti'n deud tad neu daid? Rwy'n yn benodol? Dwi'n meddwl mae'n had i sy'n dyn digon pifis. Na chi. Dwi'n siŵr sef wrth i fodd efo hwnna. Iawn, Bysa. Na chdi. A wedyn, ydy dy dad yn frenhinwr o fri, Gwanas? Na. Wel, da chi'n cofio fi'n deud yn y podlediad diwethaf bod fi'n darllen llyfr a falle bod o'n eitha anisgwyl i fi fynd i'r tiriogaeth yna. Ti'n di darllen y Ster. tywysog? Na, ddo callia. Llyfr David Mitchell yn Rwli. Da chi'n gyfarwydd â David Mitchell, yr comediwr. Mae o'n un... David Mitchell yna? Ie. Dim fel Cloud Atlas, David Mitchell. Na. A mae di sgwennu llyfr yn Rwli, History of England's Kings and Queens. Diddorol. A wir i chi, ar yr ol gyntaf, achos pan wel eisiau llyfr dechrau meddwl, ydwi'n mynd i fentro. A wedyn, gan bod fi'n edmygwr mawr o David Mitchell, eisiau benderfynu, na i weld. Cos na dwi'n licio llyfr allai roed o'i gwanas dolyg yn rhywbeth. Ond, ti'n gwybod be, wir i chdi, mae'r ffordd mae o wedi sgwennu, mae o yn mynd o ddyddiau, fel mae'n digwydd bod, mae'n cychwyn efo Brenin Arthur, a mae'n rhoi o'n bach o swadan i'r myth yna. A wedyn mae o'n mynd drwy'r canrifoedd a sut ddaru Lloegr ffurfio, a mae'n gyfeiriadau lyd tuag at Gymru a felly. Fel dwi'n dweud, di o ddim yn faes, dwi'n arbenigwr ohono fo o'r bell fawr, ond eisiau wir fwynhau. Felly, ti'n mynd i roed o'i fi dolyg, ta? Na, dwi'n gadw i fi'n un. Bydd o ar ei ochr yn fanna. Eisiau fwynhau o'r ymlaen, sori, Gwanas. Wedyn, llyfr Saesneg arall nes i ddarllen oedd The Sanitarium, Sarah Pierce, ydych chi'n gyfarwydd o hwnna? Dwi wedi clywed Ie, o'n i wedi clywed a dwi'n hwnna nes i. A mae rai fi ddeud, yn yw'n nid o siop, na gael chi fel dwi'n... Ie, yn Dwi'n o siop. Na, dwi'n o siop. Ond, na, menthyg ges i. A mae rai fi ddeud, iawn oedd i. O'n i wedi clywed gymaint o canmoliaeth. Ac oedd i fod yn brawychus, ac oedd i fod i wneud i rywun fethu cysgu gyda'r nos. Mae rai fi gyfadda, nes i'n cyrraedd y pwynt yna de. Nes i'n mwynhau'r nofel, ond nath o'n gwneud i fi, gysgu fe'r gol ymlaen de. O'ch ti isio brawychus felly? Wel, dwi'n meddwl bod yn ei lles weithiau, dydi. Yndi, ond sy'n ni'n dweud bod o wedi, dim rai fi newid yn rhons de, rho fel yna. Gael ofyn yn fanna, ta Dafydd, pa lyfrau sy'n wedi wneud ti wneud yn dy drons? Da ni mor glasu, man. Mae hwnnw ar gyfer podlediad arall os gael ei gwaith. Yndi, mae hwnna yn Colli'r Plot After Dark. Ond os gael ei ddeud, wedyn dwi yn dod at y llyfr nes i fwynhau fwyaf.
A swn i'n deud bod ti'n un o'r llyfrau gorau dwi wedi ddarllen eleni, sef Sut i Ddofi'r Corryn gan Mary George. Gai eilio? Be, Ffantastig. Ti'n cytuno fi? Dwi'n cytuno â ti, Dafydd. Wel, hon ydi nofel gynta Mary i oedolion, mae'n debyg. A wir i chdi, mae yna gymaint o ddychymyg yn perthyn i hon. A ti'n, heb rhoi gormod o spoilers, ond ti'n dechrau y nofel a ti'n meddwl bod ti'n eitha conventional. A bang, mae'n mynd â chdi i faes. Wir i chdi, nes i wirioni gymaint ar y nofel yma. A mae'n un o uchafbwyntiau y flwyddyn i fi, yn bersonol. Am be mai, lle? Be fydden ni'n dweud o? Heb roed yr... Wel, lle di dweud bod gen ti ferch yr enw Muriel? Ie, a mae gŵr i'n sal. A mae... Teithio i Guatemala, e chwilio am wenwyn. O, paid ar roi cyfan i ffwrdd? Ond dwi'n meddwl bod rhaid ti ddyn bod yna wenwyn yn perthyn i'r pry cop ma. Be mae hi'n neud ydy, mae'n mynd ar drywydd i drio achub neu i wella i gŵr. Ie. Okay? A nawn ni adal ar hynny gwanas. I Guatemala, da ni dall, man. Ie, mae'n deud o gefn y llyfr, dwi'n meddwl dyn. Ond mae yna gymaint o ddychymyg yn dan ohono fo. Oh. A mae ffordd mae di sgwennu o, wir i chdi. Mae o yn... felly, Zebra, dwi'n meddwl, ydy'r wasg. Hon ydy'r nofel gynta. Wel, maen nhw'n perthyn i atebol, felly Yndyn, na chdi. Hangen o atebol dyn nhw. Ie. Wel, o Sky ddeud, mae hon yn o agos at 10 allan o 10 i fi. Eilio eto, o'n i'n meddwl, ar ôl ti orffen darllen llyfr, sut ti'n teimlo? Ac ar ôl gorffen hwn, o gyna i wen ar yngwyneb da? Ie. Mae just... Dyn nhw'n digwydd yn aml, mae yna grefft yn hynny, does? Cos mae'n nofel gynnes, mor wahanol, quirky, a mae argol mae'n gallu deud o dda, a dim yn rhy farddonol o bellfor, mae bardd i. Mae just yn berffaith. A mae'n gwybod i stwff, achos mae hi wedi bod, mae lot o digwydd mewn jungle, a mae hi wedi byw yn y jungle yn Mexico bell yndi. Do, a pan ti'n allan o, ti'n meddwl, mae hwn mor wir, na mae'n teimlo wir, a mae'n neis gwybod, oedd y bron yn wir. Ti'n meddwl? Wir. Felly, swn i'n argymell i'r gweddill o'na chi, ddarllen hwnna. Ac yn bendant di gwana sy'n cael copi o honno, achos mae di ddarllen o'n barod, ond dwi eisiau cadw copi o hwnna, mae rai fi dweud. Ei ofyn cwestiwn. Y diweddglo, dwi wedi clywed bod rhai bobl ddim yn licio'r diweddglo, ond o'n i wrth y modd. Be o ti'n meddwl, Dafydd? Swn i'n cytuno efo chdi. Okay. Achos, nawn ni drafod y diweddglo falla pan fydd y lleill wedi ddarllen o. Ond cyrraedd yn y post i fi bore yma, felly dyna'r llyfr dwi'n ddarllen nesaf. Ond be, ti'n di ddarllen o erbyn heno? Na, ges i ddim amser heddi, na. Dwi'n mynd yn hir chwaith nofel fer, ydy? Ond i'n mynd i ddeud, allu di ddarllen, nes i ddarllen ni yn llythrenol, nes i ddarllen ni mewn penwsos. Felly, ar bob cyfri, prynwch hwnna, boes. Ysdi be, dwi'n reit gen fi gennis yn chi yn cael darllen i eto. Mi fedra una wneud hefyd, ys gwrs. Ond dwi'n rhaid fath o'ch chdi, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd. Ia, ond mae math o nofel swn i yn ei darllen i eto, achos dwi'n meddwl bod yna gymaint o wahanol heina yn perthyn iddi. Mae swnio'n anhygoel. Dwi byth yn darllen nofela am yr aildro, ond bai bod rhaid i fi, a mi na i ddarllen hon. Ie, yn bendant, swn i'n argymellu unrhyw un. Os newch chi ddarllen un nofel lenni, darllenwch hwnna. Ac os na di hon ar llyfr y restr, dwi yn cytuno efo chdi. Ie. Bendant. Dim bod ni'n trio rhoi pwysau ar unrhyw feirniad. Ond chi wedi, ie. Wel, mae gen ti lot o wahanol feirniad, does, a dwi'n meddwl bod neb yn mynd i gyfri Dafydd a fi fel archfeirniad, ond dyma sut ni'n teimlo. Bendant. Amen. Gret. Hwna'n swnio'n ffantastig. Pwy sy'n nesaf, de? So Manon?
Wel, dwi ddim wedi darllen lot o gwbl. Ges i Covid, chi. Tro yma. O, na. A mae'r straen yma yn un eich fi. Nes i ddim wneud lot blaw gwachio teli. Ond, dwi yn y cyfnod rhyfedd yna o sgwennu. Dwi'n gwybod os da chi i'r fath. Pan da chi'n dechrau sgwennu nofel, mae bob dim da chi'n sgwennu rhywsyd yn gysylltiedig efo... Bob dim da chi'n darllen rhywsyd yn gysylltiedig efo beth da chi'n trio greu. Felly dwi wedi gwneud rhywbeth sy'n anarferol iawn i fi. Sef, dwi wedi darllen rhyw fath o self-help book. Fel ymchwil i fewn i gymeriad dwi'n trio sgwennu. Ond nid llyfr how to write a novel. O na, dwi'n fanna eto. Gwanos, bach yn ein bron. Nath y ffrind i lleicu pan nath llyfr Casnebo yn ei llyfr y flwyddyn. Nath i fel presant brynu llyfr i fi how to write a novel. Shake Sean ar hon. Yep. Mae hiwmor i hyd yn oed yn fwy od na'i gwanas os di hynna'n bosib. O, mae'n gret. Ond ia, dyma y llyfr oedd y clasur How to Win Friends and Influence People gen Dale Carnegie. A'r rheswm dwi'n darllen o ydi achos bod o wedi dylanwadu ar lot o ryw deip o berson. Eitha lot o bobl sydd ddim yn neis iawn. Felly o'n i'n trio darllen y llyfr a gweld, lle mae hynna'n dod. Felly dwi'n gwybod, a dwi ddim yn un am y llyfrau, am y math yma o lyfrau. Dwi wedi trio darllen rhai o'n nhw o blaen, a maen nhw'n mynd ar y nerfa fi, y self-help books ma, achos y syniad bod na un atab, a bod, meddyliwch sgwennu llyfr fel a meddwl, dych chi'n be, dwi'n mynd i helpu'r bobl, dwi'n sgwennu llyfr am hyn, dwi'n ffeindio'r syniad mor od. Da chi'n darllen bydda self-help yma, da chi'n ready? A mi na i, de. Fatha be? How to keep your house tidy a bethau felly. Glwys i di darllen o? Ti, mae cydod yma eto. Ti'n methu ffindio fo, Dafydd. Na, felly, ia, dwi wedi bod yn darllen hwnna, achos bod fi wedi bod bach yn sal, mae wedi bod yn eitha odd bod yn sal a darllen y llyfr yma ar yr un pryd, achos da chi bod, pan da chi'n sal, dych bren chi ddim cweit yna na ddi, wedyn, ia, llyfr rhyfadd iawn, hawdd iawn. Mae rei ten, dydy? Yndi, dwi'n meddwl yn y 50au. Felly mae'na gyfeiriadaeth eitha hen ffasiwn yn efo. Ond ti yn gweld sut fysa bobl yn gallu darllen o'n meddwl, dyma ydy'r ffordd i fod. A dyma ydy'r ffordd dwi'n ennill pobl. A dyna'r elfen oedd gynna i ddiddordeb yn efo. A y llyfr arall dwi'n mynd i sôn amdano nhw ydy llyfrau rwdlan. Mae genna i babi bach yn does, a mae hi'n 9 mis oed. A cyn mynd i gwely bob nos, da ni'n cael un o straeon rwdlan. Ond ddoe, diwrnod cyn ni'n recordio hwn, oedd cyfres rwdlan yn 40 oed. Yr un oed a fi, cofiwch. Do. Ie. A dwi jyst i bod yn meddwl yn ôl ar ddylanwad y gyfres yma. A na fi pan o'n i'n fach, ond hefyd, ti'n gwybod, ar gymaint ohono ni, bod chdi yn cofio rhywbeth direidus, hwyliog i blant yn Gymraeg. A dwi wrth y modd, dwi'n go iawn, dwi'n meddwl bod nhw'n arbennig. Achos i fi, mae bob un o'r cymeriadau yna yn rhoi mor real a cymleth. Ond da ni mond yn gweld y lefel syml yma ohonyn nhw. Felly, mae pethau dda Ceridwen, dwi'n caru Ceridwen. A mae'n bita llyfrau. Mae'n yn gret, Mae'n llythrenol yn bita llyfrau. A Strempan, a'r Cen ac Noi. Dwi wrth y modd efo nhw, a mae'n rhyfedd i fi bod efo babi mor ifanc
sydd yn barod yn gwybod, hein ydy'r straeon dwi eisiau mynd i gwely, lle. Heina di'r rai. Hwn sy'n mynd i neud fi ista lawr a ddim bita fy nhegana, felly. Na i wrando ar y stori. Felly, just gwych iawn Angharad Thomas. A diolch iddi'n da am greu rhywbeth mor special. A hefyd y lluniau, de. Mae'r ffaith bod ti'n creu y lluniau mewn ffordd mor syml, ond eto ti'n gweld yr emosiwn yng ngwynebu'r cymeriadau. Ond hefyd mae unrhyw blentyn bach yn gallu gwneud llun o Dewin Dwl, achos mae'n syml iawn. Dwi'n meddwl bod hynna'n beth lyflu, de. Beth gorau nath Angharad oedd mynd i'r dosbarth celf oedd o, de? Ia! Dwi'n gwybod yr hanes o gwbl. O ie, dwi'n meddwl mae'n mynd i ddosbarth celf rhywle, dwi'n cofio lle. A dechrau dwdlo, fel na. Greuwyd y cymeriadau cyntaf. Da. A mae Angharad yn bob un yn fy marn i. Ta fatha unrhyw gymeriad gen unrhyw awdur, mae'n elfen o'r awdur yn nhw. Mae'n sicr yn... Na. Dwi'n gen fi gennus eto, achos dwi'n hun y ti Manon, a nes i'n tyfu fyny fan hwnna ddo. Cos dwi'n lot iawn o Angharad. A wedyn, dwi'n wedi darllen nhw chwaith i blant bach chwaith, ond Sian, o ti'n darllen nhw dy blant? Oedd. Os di mae wedi treiddio gymaint, nawn ni ddeud, ydi beth i'n efo stori. Pi bach o lipri llwyd ydi o, de. Ia. Mae hynna yn ffantastig, dydy, bod o wedi trwyddo mewn i'r iaith bobl. Ia. Dwi yn cael profiad chydig bach yn wahanol yn darllen nofelau dolyn i'r plant, da. Achos rwan dwi'n gweld, Dewin doeth yn eitha dychrynllyd, dweud y gwir. Mae'n reit flin, mae'n gyda fo ryw bwer rhyfedd. A dydy Ceridwen ddim cweit yn gwybod sut i fod o gwmpas pobl. Dwi'n meddwl, dwi'n gweld y byd. To win friends and influence people, Ceridwen. Yn union. Wedyn, dwi'n meddwl bod nhw'n lyfrau amlheunog, ond eto mor syml. O'n i'm yn gwybod cyn cael morfydd, ond mae yna gyfres darllen mewn dim mae Angharad wedi creu efo'r cymeriadau i helpu blant i darllen. Ac wrth gwrs maen nhw bach yn fwy syml na rai gwreiddiol. Lle heina, da ni'n darllen achos maen nhw'n fyrrach. Ti jyst yn cael chydig bach mwy am y cymeriadau. Ac i feddwl, be? Ti'n dysgu beth newydd am Dewin Doeth rwan? Mae'n ffantastig. Mae'n ffantastig. Mae'n wir. Mae'n jyst yn rhan o'n hunaniaeth fi bellach. A tydyn ni'n lwcus, da. Da iawn, Angharad. Gobeithio bod ti'n gynnas i gyd yn gwrando ar hyn. Gret. So, Bethan, be ti bod yn gwneud neu darllen? Reit, wel, yn sicr sut i Ddofi Corryn, rhif 1. Be di'r gair rwy eisiau dweud? Bendant, bendifaddau. Be mae'n bendifaddau yn meddwl? Dyna mae'n meddwl? Beth bynnag. Reit, fes i mewn y lansiad llyfr nos lun on y cross foxes, ddim yn lle ni, achos oedd zebra eto i ail lyfr nhw. Nhw oedd yn ngofal llyfr o'r enw Gwreiddio, straeon byrion am gem gwlad. Ac o'n i'n achos dwi'n un o'r 8 sydd wedi sgwennu stori fer. Ac o'n i ddim eisiau mynd i'r lansiad, rhaid mi ddeud. O'n i'n meddwl, god, fy'n a neb yna, mae cross foxes yn ganol nynlle. Ond twysti be, wel am noson braf. Ond o bobl o bob man, achos beth sy'n neud sam hwn, chwarae teg, ydy yr acenion gwahanol. A mae gen ti awduron newydd. O'n i'n gorfod googlo i weld pwy oedden nhw, felly mae hwnna'n gwyn dwi wedi rhoi mewn iddyn nhw. Gan i wybod pwy di'r awduron tro nesa, plis. Megan Eleni Davies, mae hi wedi sgwennu'n hyfryd am daid a'i ferch lawr yn y de yna, ac etifeddiaeth, mae'n hyfryd y stori. Wedyn mae gen ti Elen Hannah Davies, mae hi'n newid y direg, a mae'r hans lle mae hi wedi sgwennu yn, o'n i wedi dotio ti am y ddynas sy'n neud bwyd yn y mart. Gen wel am syniad da.
Felly oedd nhw na. John Roberts, Gabriela, bwrw golwg fodd yn neud yr holi, mae o di sgwennu stori, a honna di ffefryn dad. A dwi licio honna fyd, mae honna'n... Dwi'n gofyn dweud byd am honna, rhag am roi spoilers. Ydyn mae Lly'r Titus di wneud un, mae Heiddwen Thomas di wneud un. A dwi'n mynd i ddweud, mae'n Heiddwen chwaith, mae'n reit dwyll. A wedyn mae Haf Llywelyn di wneud un. A Geraint Lewis, oedd hwnna'n darllen ar y noson fyd. A di dod â ci ar enw Winnie fo fo mewn pram, oedd yn wneud yn noson i fi. As you do. A wedyn dwi di sgwennu'n ysgafn, achos pan mae rhywun yn gofyn ti sgwennu rhywbeth am gem glad, a ni'n meddwl, yn bos da chi di berniadu straeon byrion ffermwyr ifanc, ond iesgo ma nhw'n gallu bod yn depressing. Mae fel sy'n rhyw dueddiad i sgwennu am bethau tywyll bywyd. Da chi di berniadu dipyn, da chi'n ffeindio bod bobl ifanc yn teddu sgwennu am bethau trist a thywyll? Tywyll, yndi. Mae yna wir, yndi. Ydy yna rhywbeth sy'n digwydd erioed, neu? Dwi'n meddwl bod os dim jyst cyfnod ydi ond da. A dwi'n meddwl Rhai o'n i ddim yn dod allan o'r cyfnod yna. Dwi'n meddwl bod o'n gysylltiedig efo'r syniad yn dweud bod rhaid i lenyddiaeth neu i ddarna waith fod o ddifri, mae rhaid o ddelio hefo rhywbeth Trafod pethau mawr. dwys. Sy'n dod yn un ôl beth da ni wedi drafod yn y gorffennol ynglyn â y diffyg bri sy'n cael ei roed i sgwennu ysgafn. Sy'n fel bod o'n rhywbeth ffwr a hi. Bod na gyn gymaint o grefft yn gysylltiedig â o genre yna hefyd. Wel, nes i benderfynu sgwennu'n ysgafn do. Bod fi wedi dechrau fo syniad reit depressing, ond gewch chi ddarllen y llyfr. Os oes gennych chi ddiddordeb. Ond mae yna hiwmor ynddo fo. A mae'n gyfrol bach ddifyr wahanol iawn. Ella mae dim ond un stori fyddwch chi licio, ond dyna beth sy'n od efo antholeg gwahanol awduron, gwahanol syniadau. Dal mae'n well gennau nofel na straeon byrion, de? O Winnie di sgwennu un? Dwi'n mwyn gwybod os o Winnie di sgwennu. Right. Ond oedd gen i wyneb ffantastig. So dim yn cariad efo Winnie. Beth bynnag. Felly, dyna chi gwreiddio. Dwi wedi darllen hwnna. Nes i fwynhau. 4 gog, 4 hwntw, 3 dyn a 5 dynas ydi cyfrannu. A'r gwahaniaeth oedran yn ddiddorol hefyd. Dwi'n mwyn siŵr iawn pwy oedd hynna. Dwi'n hyn o John Roberts, ynddo? Nach. Gwyd. Dwi'n hyn o fi. Mae'n anodd dweud fel John Roberts. Mae gen i'n argwynebau ifanc na. Barf ys gan fod e. Cuddiam, di. O'r diwedd, dwi wedi darllen coblyn o sioe gen myfanwy Alexander. Os oedd yna chi wedi darllen hwnna? Na. Na. Wel, sôn am ysgefnder, o'n i awydd adloniant. A wedyn mae myfanwy wedi sgwennu cyfres o nofela am y cymeriad Dafis ma. Sy'n reit rhywiol, rhaid i mi ddweud. Dwi'n gwybod bod myfanwy efo rhyw thing am Dafis, ti'n gallu dweud yn y ffilm. Ond tro yma, fel arfer, maen nhw'n digwydd yn Maldwyd, yn un ffaci ym Mhwys. Ond mae wedi mynd â nhw i sioe Llanelwedd. A dwi'n meddwl bod y teitl ar herwydd, Coblyn o sioe. A mae'n amlwg di wneud i hymchwil, ond mae'n wneud dipyn fy ffermwyr ifanc beth bynnag. Ond mae wedi mynd i ran o'r sioe sy'n ddiath i mi, sef y cyffyla. O, ti di bod fanna, Sian? Do? Na, gynnau'n cyffyla fel yn anffodus. Ond o ti'n mynd i'r Welsh Pony and Cob i gael dy gin and tonics? Na, con. Fi sy'n aelod a nes i fagu 2 giw, ond o hynny ddim yn mynd â fi'r lefel gin and tonics. Wel, mae fan fi de, mae gen ti wahanol, mae gen ti'r lle'r ieuenctid sy'n rhemp, a wedyn mae gen ti'r Welsh Pony and Cob sy'n hefyd yn rhemp. Mae gen chi bobl yn, di gwisgo fel sy'n mynd i brodas a felly. A mae gen ti andros o gast o gymeriadau, a mae'n dechrau ffwrdd efo, maen nhw'n dod o hyd i ddarna o gorff dyn mewn box sausages. Sy'n, ia. Bus i ddechrau a rhywbeth mwy wedyn. Sy'n just, oh god, neu bod yn fanwy.
Ond mae'n gweithio. O'n i chwerthin, mae gen i gariad amlwg at gyffyla. Mae cyffyla'n allan o dda iawn. Mae'n dychan, iesgo mae'n gallu dychan. A nes i fwynhau, mae'n dornic o nofel, ond wrach bod yn help os ti'n nabod y sioe. So dwi'n gwybod, ti'n mynd yn haro fi beth o hogan sioe Llanelwedd, Manon, wyt ti? Dwi wedi bod y cwbl weithiau, ond na, dwi'n ni'n mynd ffermwr ifanc na'n beth fel. O ti'n mynd cysgu mewn trailer Ifar Williams? Na, dwi'n rhaid allan yna, fel na. Ma' nhw'n deud bod o'n wyllt iawn yn y pentra ieuenctid na. O, mae di bod, de. Ie, fyswn ni'n mysio aros na wan, de. Wel, na, sa ti lot i hen. Un o'r sŵt ti'n iau na John Roberts. Dwi'n meddwl. Yna carafans efo'r dysian coffis o hyn a hyd nod hergol, so ni'n methu dal fyny. Achos mae yna rei yn mynd, hergol, ma' nhw'n mynd iddi'n galed ydyn ni, am yr wythnos. Wel, mae llain wythnos. Nid yw fwy'n wythnos dwi hyd yn cofio pa mor hir. 4 diwrnod. 4 diwrnod. 4 diwrnod, ie. Ond os wyt ti'n dangos, ti'n mynd yna gynt, mae'n cymryd amser. Ond mae'n neud i fi fod eisiau mynd nôl i sioe fan i deimlo, a pan mae'r anifeiliad yn dod a mae'r cyffyla'n carlamu heibio. Mae'r golygfeydd hynny yn fyw. Ti bron yn teimlo'r carna wrth i ti ddarllen. Felly, os da chi'n bobl sioe, honna dda iawn. Wedyn dwi wedi darllen lot ar ei Saesneg, os gennym ni'n amser i sôn am lot, nag oes? Ond dwi eisiau sôn am hwn. Stori fer, ynde, a dwi'n meddwl fydd Dafydd yn arbennig licio hon. Tobias Wolff, Bullet in the Brain. Do. Hyn yn canu cloch? No. Yes, cymain un dda. Wel, mae'n debyg bod yna fersiwn sain arbennig o dda ar Audible, os ti eisiau gwrando ni. Right. Achos cymydog i mi ar ei ddeithau am hon yn dweud, dwi'n meddwl sa ti licio hon Bethan. Ond darllen i nes i, cos dwi'n rhaid dyn i dalu am Audible, ac oedd o ddim ar bobl. A beth oedd e, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i roi spoilers yn hyn. Mae o am feirniad, beirniad llenyddol, drama ag ati, sy'n mor sych a negyddol am bob dim. Diolch methu peidio beirniadu hyd yn oed pan mae mewn banc a mae yna 2 foi mewn balaclavas a gynna'n do mewn. Swnio mor Gymreig. Moch di meddwl sa Dafydd yn hoffi hon. O'n i'n mynd i ddeud. Yna rhywbeth jyst yn haro fi. Dwi'n misio resbyn, ond doedd y boi ddim wastad fel la. A na fod, mae di adael o fel la, ond wir, mae'n stori fer gwerth i darllen. Be arall? Oedd y stori fer yma mewn cyfrol? Yndi, mae mewn cyfrol o'r enw, lle mae, o, mae ni. The Night in Question. Felly dwi wrth i mynd drwy'r ystodion eraill, ond honna ddyr un o'n eisiau gyntaf. Mae'r boi yn gallu sgwennu de, Tobias Wolff. Okay. A repertoire of miniature masterpieces. So yna fi newydd dweud bod fi'n licio well gennau nofel. Mae well gennau nofel yn y stori fer. Ond weithiau, ti eisiau stori fer. A sôn, a llyfrau mawr, de. Os oedd yna chi wedi darllen I Am Pilgrim, gen Terry Hayes. Mae'n canu cloch. Dwi'n meddwl, ie. Mae'n bestseller ys dalw mwan, Richard and Judy a beth yma. Dwi'n meddwl bod nhw'n ei ffilm yn efo. Pawb yn sôn amdano fo. Ac ges i hanes o ar dudalen Facebook Claire Mackintosh, neu clwb llyfrau Claire Mackintosh, lle mae bobl yn argymell llyfrau i'w gilydd. I fod diw driau hwn. A mae'n dechrau ffwr yn ffantastig, de. Ond dwi'n mwysio, erbyn diwedd, dwi'n bo. Ond yn fath ormod o gyd-digwyddiadau, gormod o bwdin, a sydd wedi gallu bod lot byrach, ond uffer oedd y chymig, a illa bod y braidd yn rhy Americanaidd. Dwi'n mwyn gwybod. Dwi'n meddwl sy'n un da ar gyfer clwb darllen i weld be mae pawb yn dynnu ohono fo. Ond dwi wedi darllen hwnna. A mae o'n amserol iawn o gyfer rwan. A un arall, Ray Bradbury, da chi'n gwybod am Ray Bradbury, mae gwybod bod Manon. Un o'n hoff lyfrau fi erioed ydy Dandelion Wine gen Ray Bradbury. Da chi wedi darllen nhw? Na. Na, ddo. Manon, dwi'n meddwl ti licio hwnna. Ie. Dandelion Wine, Ray Bradbury, wir ti.
Nes i ddarllen o pam o'n i 6, dwi'n meddwl. A dotio, dwi'n wedi darllen lot o fes hynny. Ond, dylwn i fynd nôl at hwnnw. Ond o'n i hefyd, o'n i wedi bod â copi o The Martian Chronicles ers blynyddoedd. Dyn o'r llyfrau na sydd ar silff di, a ti beth yn dod rownd i ddarllen o. Ond nes i ddarllen o diwedd, a unwaith eto, straeon byrion. Ac i gyd am y blaned Mawrth, Martian Chronicles. Nath o sgwennu nhw rhwng 1946-58, a mae wedi gosod nhw yn ei ddyfodol ar y pryd, sef gorffennol i ni, sef 1999-2006. A wedyn, oedd bywyd y sgwrs yn byd tebyg i be oedd o wedi ddychmygu. Ond arogl, oedd o'n dweud lot am gymdeithas a natur pobl, a mae just... Dwi'n mynd i coes ar un o chi wedi darllen Martian Chronicles? Na. No. Manon, pan ti'n cael dy wmff darllen to, dwi eisiau ti darllen hwn. Okay. A dweud beth ti'n feddwl, cos mae'n quirky, a dwi'n meddwl ni di licio fo. Okay. A digwydd bod, dwi'n gwylio cyfres ar hyn y bryd ar Apple TV, sy'n sôn am Mars a bellu. Dwi wedi anghofio beth enw blincin peth. Helpwch fi? Beth yn gwneud y nodiadau cyn dechrau recordio podlediad? Rhywbeth. Rhywbeth. A sydd wedi bod yn bach mwy penodol. Ar Apple TV, rhywbeth, ie? Iawn, oce. Gret. Diolch te am hynny. Fi wedi sgwennu hwnna lawr. O'n i'n gofio fo cyn i ni ddechrau recordio. Llen rhaid teli ymlaen wan. Ond mae am The Space Race, mae'r syniad yn ffantastig. Pan oedden nhw'n gyrru'r rocedi cyntaf i fyny, Yuri Gagarin wedi llwyddo, a wedyn American nesaf ynde. Ond y syniad maen nhw wedi gael ydy, be fysa'n digwydd tasa'r Rwsied wedi curo America? Be sy'n digwydd, mae Rwsied yn cyrraedd y lleuad cyn yr Americanwyr. A glanio ar y lleuad. A mae o'n ofnadwy ddifyr, maen nhw wedi cymryd rhywfaint, mae gyda Ronald Reagans a Nixons, mae un i gyd yna, ond mae yna bethau gwahanol yn digwydd. Ac wrth gwrs, ar hyn o bryd, lle dwi wedi cyrraedd ydy, lle mae Rwsiaid a'r Americanwyr ar y lleuad. Dun, dun, dun. A wedyn oedd o'n odd bod fi newydd darllen The Martian Chronicles, cos, oh my god, mae'n dod yn fyw. Fanna dwi ar hyn o bryd, dwi ar y blaned Mawrth. Dwi wedi siarad gormod wan, do. Aled, be ti wedi darllen? So fi wedi darllen lot, ond yn Gymraeg, dwi wedi darllen Darogan gan Siarl Llywelyn. So, llyfr gyfer pobl ifanc yw e. Nes i really joio fe. Oedd e'n ysgaf, nes i fflio trwyddo fe, just really joio. Hwna di lleoli yn Ardal ni, dwi'n Dolgellau, Dolgellau na pam yn meddwl, Do, da ni di sôn, dwi'n siŵr bod fi wedi ganmol Falle bod ti yn di sôn am Do, nes di a fi bethau'n darllen o Teryn Adag, do. O, dda iawn, ie. A wedyn nes i darllen o Glysti Glis gan Llwyd Owen. Dywyll, yn dda. So, mae rai fi darllen fwy o lyfrau Llwyd Owen nawr. Bendant. Achos o'n i wedi darllen Rhedeg o Baris cyn hwnna. So, fi'n credu fi'n neud o'r drefnau hywir, ond os dim ots, achos mae nhw'n dda. Nes i darllen hefyd Isaac and the Egg gan Bobby Palmer. Dwi wedi darllen hwnna? Mae bach yn... Mae hwnna'n odd. Mae'n odd, di. Ond mae'n dda. Yndi? Ti'n darllen i'n meddwl, beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Ond, mae'n dda iawn, ond mae'n rhyfedd iawn hefyd yr un pryd. Be di'r stori? Oes na stori? Oes, mae'n stori Mae'n foi'n ffeindio wy. pwerus iawn, Yndi. Mae'r boi yn ffeindio wy. Ne. A mae'n edrych ar ôl yr wy. Ne. Dyna'r stori. Wow. Dafydd, dwi'n meddwl wneud i liciau. Mae'n quirky iawn. Yndi. Mae'n dda. Mae'n delio gyda stwff really pwerus, emosiynol, mewn ffordd mor neis a rhyfedd. Right. Da. Oce. Na, oedd hwnna'n... Ar draws bob dim, dwi wedi cofio enw'r sioe For All Mankind ar Apple TV.
O'n i'n licio rhywbeth yn well. O'n i'n mynd i ddeud, ond well oedd. Ia, don am fod yn fo wedyn. Sori, ger ymlaen. Ie. A wedyn, yr un nesaf wedyn, so mae yna ffrind i fi di sgwennu llyfr sydd allan gan y lolfa. Dyma'n llyfr cynta fe, sef Welsh Rugby, What Went Wrong, Simon Williams. Oedd o'n cael ei gyfweld ar y radio os ysdiwetha? Oedd, ie, na fe, oedd e ar Radio Cymru wrth ysdiwetha. Oedd, na chdi. Oedd e wedi danfon copi i criw ni fel ffrindiau i ddarllen o flaen llaw. Mae'n briliant. Mae'n briliant. So mae Simon yn bach o stato, mae'n gwybod pob dim am rygbi Cymru. A mae wedi mynd nôl i dechrau'r 80au a edrych ar y gwleidyddiaeth a pob dim sydd yn mynd mlaen i arwain at chwaraewyr yn streicio, i pam mae'r tîmoedd rygbi ddim yn perfformio. Mae'n wych, mae'n gweithio chi. So os chi'n nabod rhywun sydd yn hoffi rygbi, fi'n credu bod nhw'n gwirioni ar y llyfr yma, achos mae'n really dewr i gweud lot o'r straeon sy'n mewn fan hyn. Mae'n real agoriad llyged hefyd. Enghraifft, mae'n sôn bod y dynion yn cael mynd i pryd o fwyd, a wedyn mae'r menywod yn mynd i rhywle arall cael pryd o fwyd, os maen ddim yn cael bod. I'r dynion cael siarad gyda'i gilydd. A wedyn yn y gêm, mae'r dynion yn mynd o'r res, a mae'r gwragedd yn cael eistedd tu ôl nhw mewn res. Mae just, a mae hwn, dim yn hir yn ôl, fel 10 mlynedd yn ôl. So mae just y stwff sy'n mynd mlaen o fewn Undeb Rygbi Cymru, a mae fe wedi dod efo mewn y llyfr yma yn wych. Mae'n rili dda, so os chi'n nabod rhywun sy'n hoffi rygbi, a dyw e ddim yn, biwgraffiad ydym byd fel yna, mae'n llyfr sy'n sôn am pob dim sy'n mynd mlaen. Achos oedd o'n cael ei gyfweld gyn Dylan y Benether wrth ystwetha, ac oedd o'n deud bod amseru'r peth y cyhoeddiad y llyfr yma, achos oedd Undeb Rygbi Cymru wrth ystwetha hefyd yn dod wedi cyfadda bod na ddiffygion sylweddol o fewn i trefniadaeth. A oedd o'n deud na cyd-ddigwyddiad oedd o bod yr amseru rhwng cyhoeddi hwnna a canlyniad yr arolwg. Ond mae'n swnio yn erchyll be oedd yn digwydd o fewn yr undeb. Ie, a fi credu, mae ddim lot, neb o'r newyddiadurwyr am sgwennu stwff yma. Mae hwnna'n gweud lot, fi'n credu, hefyd. Be, allan o ofn, neu allan o pam sy'n... Achos mae Cymru'n byd bach, ydi. Di wedi dechrau cael ymateb ta? Mae'n cael ymateb dda iawn ar Twitter a pethau, a mae hwn yn pwynt hefyd, o ti'n Bethan yn sôn am lansiad llyfrau. Mae fe heb cael lansiad llyfr. Mae fe'n hyrwyddo i hunan, a mae lot yn cydio mewn hwn ar y cyfryngau cymdeithasol a hyrwyddo. Ond sut mae awdur newydd fel yna yn neud y gwaith o hyrwyddo, heblaw am hunan hyrwyddo, mae dyfa cysylltiadau amlwg yna. Ond i fi hefyd, Dafydd, ti wedi clywed ar Radio Cymru wrth diwetha, ti just fel, mae'n biti bod y llyfr ddim allan ar yr adeg amser ti'n sôn amdano fo, achos i fi mae'n gwastraff fel person neu awdur neu beth bynnag yn hyrwyddo'r llyfr yn gweud mae allan wrthos nesaf, achos ti'n rhywun cael yn awr ti amser ti'n sôn amdano llyfr. O pa bryd mae o'n hitio silffoedd? Mae allan, oedd e allan dechrau'r wythnos yma, yr ugeinfed o Dachwedd. Ond a bod yn deg de, oherwydd natur y pwnc, sa'n anodd cael lansiad di hwnna. Ie. Os wyt ti'n sbacio traed pwy ti'n gwael. Ond fi credu, bydde hwnna yn ffantastig i mynd o gwmpas ambell i glwb rygbi a cael sesiwn holi ag ateb. Dyna sut bydd lansiad yna yn gweithio, ie. So byddai'n lansiad hollol wahanol i troi lan a darllen bach o'r llyfr yn beth bynnag. Oedd o wedi cyfweld bobl neu ffynonella fewn Undeb Rygbi Cymru?
So oedd wedi siarad i pobl fel Gareth Davies, David Moffat, ti'n bod, pobl amlwg iawn, a wneud lot o ymchwil dros fisoedd i gael hwn yn barod. A fel oedd yn wneud yr ymchwil, oedd stwff yn digwydd fel y 6 gwlad, ti'n bod, y chwaraewyr am fynd ar streic y pethau. So oedd e just fel yn... O'n nhw'n creu y stori fe, wrth i fe symud ymlaen fi credu. Wow. Diddorol iawn. O, dwi'n gweld dad yn gweld sawl llyfr Dolig. Hwna dy lyfr ola di? Ie, dyna fel llyfr ola i. Hwna'n restr bach di difyr cryngthyn ni gyd enw, dwi'n mwyn. Amrywiaeth. Ie, Ydoedd? credu. Ydyn ni wedi mynd dros amser, neu ydyn ni'n gallu trafod mwy? Ne, ni'n trafod, as mae dy fi darn eitha swmpus i olygu allan, oedd rhywun ddim yn cofio rhyw rhaglen oedd hi'n gwylio ar Apple TV. O'n i'n meddwl, so ti'n cadw hwnna? Fel hwnna. Na, gadw hwnna, ie. Pigon o fi to. Cos ti'n busnes lansio yma, lle jyst gofyn, er enghraifft, Manon, ti'n awderus bwysig, wan, dros gael o hefyd. Bwysig. Wel, ti'n bod enw dim fwy adnabod, wyt ti'n cael nosweithiau neu pethau llyfrau mawr drud, wan, lle mae bobl yn gorau prynu tocyn i fynd iddyn nhw? O na, dim prynu tocyn. Wel, nes i ddim cael lansiad i'r fersiwn Saesneg o Llyfr Glas Nebo, er enghraifft. A dwi'n wedi cael lansiad stalwm byd, dydy gwir. Dwi'n teimlo fatha... Dwi'n gwybod os dyn nhw mynd allan o ffasiwn, dipyn bach. Di pobl ddim wir yn mynd allan yn yr un ffordd ar ôl Covid wrach. A dwi'n meddwl, achos bod rhan fwyaf beth dwi wedi sgwennu yn ddiweddar, so dwi ddim wedi rhyddhau nofel i oedolion ers, wel, blynyddoedd, wan. A di bobl ddim yn tueddu cael lansiadau i lyfrau bobl ifanc neu blant yn yr un ffordd ag oedden nhw'n arfer wneud. Mae yna lai o bres, does? Oes. Hyrwyddo. A dwi'n yn gwybod chwaith faint o wahaniaeth mae wir yn neud. Na, Dwi'n Yr un bobl sydd yn troi fyny iddyn nhw, de. A beth yw pwrpas lansiad? Cwestiwn da. I Croci bobl brynu fo. Ie. Dyna pam ti'n gwadd bobl ti'n gwybod wneud ddim dŵad. Ti'n dweud, dwi'n gwybod bod chi'n byw yng Nghaerdydd, ond os ydych chi'n digwydd bod ydym hynny fod i pwysio neu brynu'r llyfr. Ond mae hwnna'n gweithio yn erbyn weithiau, achos mae yna rhyw deimlad, os ti'n mynd i lansiad, bod disgwyl ti brynu'r llyfr. Felly dwi'n meddwl weithiau di bobl ddim yn mynd, achos do'n nhw'n eisiau gorfod prynu'r llyfr. Ti hanner sy'n neud ar gyfer taledd? Hanner, Ia. Swn i ddeud o, ysdi, bod yn helpu Elin y felly. Achos dwi'n cofio'r parch Emlyn Richards, oedd o'n llwyddo i gael llond neuadd i brynu bob un copi da. A mae Marlyn Samuel yn llwyddo fyd. Dwi rioed wedi bod mewn lansiad tebyg pan mae'n cael ein Sir Fôn. Mae nhw just... Mae bob copi fyd. Anhygoel. Dwi'n synnu bod chdi'n deud hanner, achos o'n i'n teimlo'n ofnadwy cheeky mynd i lansiad a ddim yn prynu'r llyfr. Ia, ond mae lot o bobl yn mynd efo'r wrach efo'i cymar neu efo'i mab neu beth bynnag. Os oes gen ti hanner cant o bobl yna sy'n ti'n gwerthu 520. Dwi'n gwybod wrach wneud ar rywun lyfrwerthwyr yn anghytuno fo'r sums yna. Dwi'n siŵr bod fi'n gwerthu llai na hanner. Ydy taith llofnodi yn fwy effeithiol na lansiad? So bod chi'n mynd i gwmpas wahanol siop lyfrau yn llofnodi a hyrwyddo. Nes i wneud yna heina yn ddiweddar, ac oedd o'n wast o amser llwyr. O, oce. Ond mae'n gweithio i Dafydd Iwan. Yndi, ond mae Dafydd Iwan yn bach wahanol gyda'i gwahanol. Mae wedi bod i pwynt di. Os wyt ti'n Dafydd Iwan, llofnodi ar bob cyfrig, mae pawb sy'n lofnod o, ond os wyt ti'n awdur cyffredin fel ni. A mae lansiadau'n gweithio dda, dwi'n meddwl i bobl sy'n cyhoeddi llyfr cyntaf. Ie, cael nhw allan yna. Ia, a mae dy deulu di a dy ffrindiau di gyd yn dwad, cos mae nhw'n gwirioni.
Ond erbyn y chweched llyfr, dydy'r modrybydd ddim cweit mor cyn i ddod at. Ond fel mae'n digwydd bod, dwi mis nesaf yn mynd i Wolverhampton, achos mae yna daith, mae un o'n arwyr i, Gedi Lee, sef prif leisydd Rush, y grŵp Rush. Mae o newydd gyhoeddi hunangofiant, a mae o'n gwneud taith rownd America a Brydain. A dwi'n mynd draw na i weld yr hyn sgynno fo i ddweud am ei bywyd a'i lyfr. Ti'n gorfod talu am docyn? O, wyt. Faint? Mae o yn dipyn o swm, mae o dros 100,000. Wow. Wow. Mae yna gig hefyd, oes? Ond na, mae o, mae o'n istra lawr ac yn siarad hefo rhywun, mae o'n Q&A ydi o. Wow, mae'n lot o pres. Ond wyt ti'n cael y llyfr yn rhan o hwnna. Okay. A beth di pris y llyfr? 10 pence ar 20. O, rei. Fi wedi bod rhywbeth tebyg gyda Mark Beaumont, y boen o seiclo rhwng y byd, gath y record o seiclo rhwng y byd. A nath e wneud sgwrs yn Treorci yn y parc yn Der. A eto, hyrwyddo llyfr oedd hwnna, ti'n mwyd? Ie. Ond, ie, nes i just fynd, oedd e'n diddorol iawn. Tydi o'n ddiddorol bod ni'n, yr lansiadau mawr yna, da ni'n fodlon talu amdano nhw. A swn i'n neud yn ei fath, so. Ond dyn nhw ddim i lyfrau gyn awduron, na di. Na, dyna sy'n ddifyrsynol. Ie, personoliaethau. Ie. Sôn am hynny, mae yna lansiad, cyn bo hir, taswn i'n nes o'n i'n mynd, a mae'n rhy bell i fi. Gareth yr orang-utang, ti'n gorfod cael tocyn i hwnnw fyd. I Gareth yr orang-utang di sgwennu llyfr? Hunangofiant. Hunangofiant. Rhywbeth. Dwi'n siwpod gen Gareth yr orang-utang, ond mi werthydd hwnna dda dolyg, dim ôl. Yn lle mae'r lansiad? Rwla gwmpas Bangor, Plas Menai, Fanarla, Parc Menai, Fanarla. O, sy'n fel bod hwnna'n chwip o hunangofiant. Chos mae Gareth yn dda, de, ond dwi'n gwybod sut mae sgwennu fo, de. Cystal ac unrhyw orang-utang arall, yn debyg. Ond ti'n bod be, os mae pobl yn neud lansiad neu yn cyhoeddi llyfr, gallen nhw tagio Colli'r Plot ar cyffringau cymdeithasol a newn ni rannu, as fi'n credu mwyn dda i ni tes i helpu hyrwyddo digwyddiadau yn y byd llyfrau Cymraeg. Wel, gyd felly bod ni'n cael copi o'r llyfr am ddim. Ro'n ni'n gweld, mae Andrew Taylor di sgwennu nofel di, a mae o'n cael 6 lansiad, felly ydy o'n cael tagio 6 gwaith? Nofel ydi hi, ie. Na, cyfrol. Straeon byrion, ie. A maen nhw'n dda iawn hefyd, yn sgai 6 stori fer, wedyn ni'n cael 6 lansiad, ie? Ond o'r lluniau dwi wedi gweld lluniau ambell i lansiad gyda fo, a mae yna lot o bobl yn mynd. Bobl yna? Wel, Gweithio, ond ydy. Do eisi i'r un yn Llandeilo, lle oedd yn cael ei gyfweld gen Bethan Mair. A ti'n gwybod be, oedd o'n mor braf gweld gymaint o bobl yna. Oedd hi'n noson hwyliog iawn. Ac yn naturiol dwi'n gyfarwydd iawn ar ardal yna. Ond argol, oedd yna gymaint o bobl yna ar awyrgylch yn braf. Tyma. Felly, yn hynny o beth, allai weld bod yna werth i lansiad. Ie, mae dyfa'r profil ys e. So mae dyfa profil. Pobl o gwm. Ie. Ond hefyd dwi'n meddwl bod pobl, hyd yn oed, tu hwnt yna, mae pobl yn eitha chwilfrydig pan mae rhywun sy'n adnabyddus am wneud un peth yn wneud rhywbeth gwahanol. Dwi'n edrych ymlaen at ddarllen hwnna, achos fedrai'n gweith dychmygu sut beth ydi. Dwi'n mynd abod Andro o gwbl, ond wrth gwrs dwi wedi gweld ar bobl gom. Ti'n meddwl, sut beth mae hyn yn mynd i fod o? Ond mi nath o gwrs yma sgwennu creadigol, a dyna be oedd yma'n cychwyn i'r gyfrol yna. Mae'n yndi. Darllenwch chi, a gawn ni sgwrs yn yr un nesaf. Oce. Iawn. A gawn ni roi'r copi i dad Beth yn Gwanas.
Os bydd gen efo bedau'r cyfrol. Un Andrew Taylor. Geith o'n muno fo ni tro nesaf ar ôl ddod allan y bedar. O, mae o'n deud i ddeud go iawn. Yn llyfr, gret. O, a hefyd, oedd na sgwrs really difyr Dafydd gyda fflir Dafydd. Oedd Pawb- hwnna'n Oedd gret. hwnna'n wych. O, mi oedd o, nes i wir fwynhau. Da iawn, Daf. Ti'n gwybod be? Nes i bwynhau sgwrs efo i, mae rai fi ddweud. Oedd hi ar y ffordd i America, ond ges i sgwrs ydyn efo i cyn iddi fynd ar yr private jet i LA. Ond na, wir, nes i, do. Oedd hi'n sgwrs bach ddigon difyr, chwarae teg. Ond fe rhaid ni olygu lot o'r egfeidd allan. Mae di mynd i'r egi lot. Mae rhaid i ddweud. O'n i di synnu fod hynny. Reit, di mynd on. Ie, cyn ti cael ni mewn i fwy o drwbl fi'n credu, Dafydd. Ie. Oce. Ta-ra. Ta-ta, pawb. Ta-ra. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.